A ka miŋ ɲininkaa, a kummaayaata baake. A la ɲininkaaroo wo le mu muŋ ti ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu a ko, i ye miŋ dambindi ko a sabatita ko a ye a futuu. Wo le mu kaatu Qur'aanoo faŋo ko n ɲe le ko, fankihu ma taba lakum mina nisa masna wa sulasa wa ruba, ka taa fo aayoo labaŋo to. Daamiŋ a ye moolu murundi la siloo kaŋ. A ko niŋ a tara n silata, wo le mu jaŋ kalimatul khiftum. A kotoo si naa silaŋo la, bari a kotoo si naa kaatu al khawf wal khashya i farata jaŋ. Wo le ye a tinna mbiri i taata musoo niŋ kee la kuwo teema, a ko, fa in khiftum alla tuqima, aw alla yuqima hudud Allah. So niŋ dulaa la a ye silaŋo naati ka a tandi ko ŋa a loŋ ne. So wo le ye a tinna niŋ dulaa la Ala fanaŋ ko niŋ i ye a loŋ, wo lasibaa ye i murundi jee, wo le mu i ye feŋo miŋ loŋ i ka sila wo la. Al khawf wal khashya i farata jaŋ. Khashya, i ye feŋo miŋ temboo loŋ, a semboo, i ka sila a la, i ka a buuɲaa le. Al khawfu, i maŋ miŋ loŋ, a dibita i la, bari i silata a la. Doo be a to ite le semboo warata a la. So niŋ dulaa kummaayaata baake, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko a sabatita i ye a fo ɲaamiŋ ko a ye a fo. Ko niŋ i ye futuu taa, i ye i la futuwo timmandi, i ye i la diinoo talantee ke la. Aduŋ tooɲaa loŋ, kaatu niŋ i ye a juubee foloo foloo, hani Adama alayhi salam, Ala subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ye a daa, a ye a buuɲaa, a ye nafoo ke jee ruuhoo la, miŋ ye a loŋ ko a bota niilamaa taŋ, a bota feŋo la miŋ maŋ nii soto, ka taa ke feŋo ti miŋ ye niyo soto. Ala la yaamaroo a wulita ka taa hadamadiŋo ti, a ye londoo dii a la. Wo bee koolaa a naata miŋ ne dii a la, ka a la buuɲaa niŋ a la mooyaa timmandi, wo loŋ a ye kafuɲoo le dii a la. Wo loŋ lasiloo naata kuwo la jaŋ. Wo lasiloo, wo le ye a la mooyaa timmandi foloo foloo. Kaatu Adama alayhi salam a ɲanta ke la moolu faamaa le ti. Woto moolu baamaa ɲanta soto la. Ɲiŋ kamma la hadamadiŋo, a la sotoo bankoo kaŋ a si continuer, wo waatoo miŋ Ala lafita a la, Ala ko subhanahu wa ta'ala, wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. To niŋ dulaa kummaayaata baake le, futuwo la kummaayaa faŋo funtita jaŋ. Kaatu futuwo a ka munta ko a ka moo kundaa faŋo dedaa le, a ka moo kundaa yiriwandi le. Kaatu niŋ moolu maŋ futuu, moolu be faa la, niŋ moolu be faa la, i be talaa la le. Woto niŋ moolu futuuta, wuluwo be keeriŋ, doo si a fo i ye ko hani, hani moolu maŋ futuu, wuluwo be keeriŋ. Bari moo kundaa maŋ ke beeyaŋ kundaa ti. Moo kundaa ka dedaa dambee le la. Beeyaŋ kundaa ka dedaa siyaa le la. Beeyaŋo a wuluuta ɲaamiŋ, a la siyaa wo le nooma jee. Kaatu ntolu ka ate taa le ka a domo. N ka a taa le ka a ke dookuraŋo ti. Bari moo kundaa be dambee le bulu, kaatu hadamadiŋo, ate Ala ye a buuɲaa le, a ye feŋo bee ke a ye dookuulaa ti. Woto niŋ ate be a faŋo, a misaaloo taa mansa niŋ moo la. Mansa la feŋ wo feŋ a be looriŋ programme le kaŋ. Mansa faŋo. Woto hadamadiŋo loŋ muntu duniyaa mansa ti, a la feŋo bee ɲanta loo la programme le kaŋ. Wo faŋo dammaa hakkiloo, niŋ a tara i lafita hakkiloo la, daliili hakkiloo la, wo bi jee le. So wo le ye a saabu niŋ dulaa, biriŋ Kiilaa ye wo fo i ye, woto daliili kiliŋ fele miŋ ye a tinna ka a tandi ko, niŋ i ye a ke doroŋ i la diinoo timmata. Fulanjaŋo, wo futuwo kono, futuu sitoo faŋo nafaa baa mu miŋ ti. Niŋ i ye a juubee daafeŋo miŋ bee be duniyaa, a bee ka tintiŋ Ala le kaŋ, as-samadu. A bee ka tintiŋ Ala le kaŋ. Duŋ wo la tintiŋo Ala kaŋ, wo maŋ Ala soola feŋ wo feŋ na, ka muluŋ ko fo a ye ke le. Kaatu a la yaamaroo kun fayakun, kiliŋ wo kiliŋ soolata miŋ na, a ye sababoo bondi miŋ ite be bula la a nooma. Feŋ wo feŋ a ye a niyo ke niŋ duniyaa to. A ko, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin, naam, arba'ati ayyamin. Woto niŋ dulaa ka munta ko sababoolu bee janjanta le biriŋ a ye daaroo ke. Woto niŋ dulaa niŋ murunta jee, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye niŋ kumoo fo i ye. Hani bii a ka i murundi wo le kaŋ ko, futuwo fele, feŋo bee be tendiŋ Ala le kaŋ. Ite hadamadiŋo niŋ i futuuta i keta ɲaatonkoo ti i la buŋo kono. I la dimbaayaa niŋ i la musoo la sooloo ka siyaa i kaŋ ɲaamiŋ, i miira baŋ. Wo ka ite dewundi ɲaamiŋ. Woto niŋ daafeŋo bee miŋ be duniyaa, wo bee la sooloo be Ala kaŋ. Woto ite kee miŋ ye a loŋ ko musoo niŋ dimbaa be i bulu, woto soŋ ko Ala loŋ mansoo ti. I ye a je de, futuwo ka moo karandi Ala faŋo la ɲaamiŋ. Kaatu hadamadiŋo, luŋ miŋ na i la dimbaa la ɲininkaaroo kamma la, i be jusuboo la, a te n bulu. Kodi, woto ite ɲanta soŋ na le, woto feŋo miŋ be kafunin ite faŋo kaŋ, wo Ala kiliŋo le daani. Duŋ wo buka a fo i ye ko a te n bulu, a ka a fo i ye le ko niŋ i maŋ n daani n be jusuboo la. Niŋ i ye n daani n be soŋ na i maŋ n daani miŋ na. Woto wo ye ite karandi miŋ na la, Wo loŋ ka a je ko Ala subhanahu wa ta'ala ate kamalita le. Woto ite moo si a loŋ ko, maadaama ite be wo makaamoo to, i dewuta, woto ite be soolariŋ ne, i soolata feŋ ne la miŋ be santo. Woto maadaama ite be wo faa palaasoo to, woto feŋo miŋ be i koto, i be hiina la i ma le ko, Ala faŋo ka hiina ite ma ɲaamiŋ niŋ i ye a daa. Ka munta ko futuwo fele, a ye i dundi muŋ to, ka i murundi Ala faŋo kaŋ kiliŋ. Futuwo si i karandi balafaa la. A si i kalamutandi ite hadamadiŋo, i la valeuroo mu miŋ ne ti. I la valeuroo a mu miŋ ne ti. Kaatu niŋ i ye a miira faŋ, misaalindi, dindiŋo miŋ be motoo kono, a be a borindi la taxi, musu niŋ diŋ te a kooma. A ka motoo ke siloo kaŋ ɲaamiŋ, aniŋ keebaa miŋ wulita ka taa dookuwo ke a diŋolu ye, aniŋ a la musoo, i buka kiliŋ. Wo fanaŋ mu miŋ ne ti, a ka i karandi miŋ ne la, ko ite feŋ ne be marariŋ i la, bari i fanaŋ be marariŋ feŋ ne la. A si naa i karandi niŋ na ite be i faŋo ke la moo ti ɲaadii le, i be tembe la le. Kaatu muŋ noŋ, miŋ mu i taa ti, i be daŋ na wo le to, miŋ maŋ ke i taa ti, i te futa la wo to. ومن اعتدى بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. Ka munta ko Ala ye i sumaŋ feŋ ne la naani, kiliŋ, fula, saba, fo naani, wo mu i taa le ti, niŋ i ye a noo. Bari bi sharti a maŋ ke ka a noo koloo dammaa la. I be a noo la hakkiloo niŋ niyo niŋ jaatoo la. Hakkiloo ɲaadii, i ye a loŋ ko tiliŋo le bi jee. Niyo ɲaadii, i ye niyo murundi, i ye sila Ala la subhanahu wa ta'ala. Bala jaatoo ɲaadii, i ye tara kendeyaariŋ. I kendeyaa miŋ i te kuuraŋo janjaŋ na moo teema. Ka munta ko futuwo fele a ye i samba wo bundaa to. So futuwo kalimatu diin, a maŋ naa daŋ ka a fo ko masalan ntolu ka miŋ kili rituals. Ka a fo ko feŋ luuloo dammaa. Kaatu addiin kotoo be a la miŋ mu an-nizam, kotoo be a la miŋ system, kotoo be a la miŋ mu al-aada, kotoo be a la miŋ mu ash-sha'n keɲaa ti, kotoo doo fanaŋ be a la al-ita'a ka bula yaamaroo nooma, kotoo doo fanaŋ be a la miŋ keta al-mukafa'atu wal-jaza. Niŋ i ko diin, diinoo, wo le ye a tinna hadamadiŋo faŋo mu diine daafeŋo le ti. Hadamadiŋo, ate mu diine daafeŋo le ti, a ye feŋ wo feŋ ke a be diinoo kono le. I ko a kana feŋ wo feŋ ke niŋ a ye a ke a funtita diinoo kono. I ko a kana feŋ wo feŋ ke niŋ a ye a ke, a ka a faŋo la hadamadiŋyaa le tiɲaa. Woto niŋ a ye hadamadiŋyaa tiɲaa, a te ke la noo beeyaŋo ti, a te ke la noo malaayikoo ti, bari a ka a la hadamadiŋyaa tiɲaa. A buka ke noo, wo le ye a tinna hani hadamadiŋo sondomoo dunta ɲoŋ to, a be siloo kaŋ a bala kenseŋo, wala a naata a ye moo lipa, moo maŋ sembe soto a kaŋ, kaatu miŋ faŋo ye a daa, wo ko maadaama hakkiloo maŋ tara jee, a maŋ a sisi niŋ a si a batu koteke. Wo le ye a tinna hadamadiŋo la valeuroo warata jaŋ. So futuwo ka i murundi wolu bee kaŋ, woto a ka munta ko kalimatu diin, n kana a fasari in a narrow sense, yaani bi ma'na dayyiq. N a fasari a ye yele. A be a bee le beŋ na, niŋ futuwo be keriŋ doroŋ, i maarii ka a loŋ ne i la palaasoo mu miŋ ne ti. I ka a loŋ ne i be marariŋ jumaa le la. I marafeŋolu ka jiki i la le, ko i ka jiki Ala la ɲaamiŋ. Duŋ Ala, wo le ye a tinna Suuratu Nisaa, niŋ i ye a juubee, aaya jamaa labaŋo, a ka taqwa ki jee. A si a fo i ye ko i si hakkiloo taa, muŋ ne bi jee, mankutu fula. At-taqwa wallahu azizun hakimun, ɲiŋ fuloo siyaata jee baake. Kaatu ite kee a ye buuɲaa dii i la, i keta kabiiloo ɲaatonkoo ti. A ko i ye ko bari wo buuɲaa nte Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ŋa a ke, niŋ i ye izza tiɲaa, i ye hikma tiɲaa, woto m be i lipa la le. A ka munta ko futuwo ka hadamadiŋo de la baluwo de daa le. Niŋ i bota wo to sabanjaŋo, miŋ faŋo mu a bee fenkoo ti, hadamadiŋo niŋ i naata duniyaa i maŋ futuu. Niŋ n ko i maŋ futuu, a kotoo mu miŋ ne ti, i kana a ke ko beeyaŋolu taa copoti, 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 copoti dulaalu. I be i soto la dulaalu to, taari bari i te ɲoŋ loŋ na. Ka munta ko ite te kabiiloo de daa la nuŋ. Fo nte, accident fanaŋ si naa duŋ wolu faŋolu teema, i maŋ a loŋ ko i bota kuu kiliŋ ne bala. I bee si naa kuu ke miŋ maŋ beŋ. Haa, bari i bi naa je la le ko ite hadamadiŋo, niŋ ite taata i loota siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko futuwo bundaa loŋ. Ite hadamadiŋo te tu la duniyaa. Hadamadiŋo duŋ niŋ duniyaa jaŋ, a la kuu dantaŋ ne ka tu jaŋ. Wo loŋ i ka a kontoŋo mu kaari le ti, wo faŋo, wo le ye a tinna niŋ moo faata a be laariŋ, i buka a fo ko, Alfuree je ite naati. I ka kontoŋo faŋo buusa a la le. I buka a fo ko Aliyu je ite naati. I ka too buusa a la le. I ka a fo muntoo le, Alfuree le. A too niŋ a kontoŋo i ka wo buusa a la le. A la miŋ ne ka tu duniyaa, a la kuma kendoo, a la baara kendoo, Ala ye miŋ tu kooma kendoo, wo be diŋo kono. Woto diŋo ka ate la mankutoo continuer le. Diŋo ka a too continuer le. Diŋo ka a la kabiiloo continuer le. Diŋo ka a la feŋo bee continuer le. Wo le ye a tinna Niŋ i taata ka wo kumoo kamarindi Kiilaa sallallahu alayhi wasallam la kuma doo la, ko hadamadiŋo niŋ a banta, a la feŋo bee loota fo feŋ saba. Wo bee kono wo mu diŋ kendoo le ti. Niŋ n ko diŋ kendoo, londi wo londi be moolu nafaa la. A londoo maŋ ke londi ti miŋ niŋ n na diinoo be ɲoŋ waali la. Londi wo londi, a dunta ɲiŋ londoo kono. Kaatu a ko le ko ilmun, a ye a ke nakira le ti, umumul ulum. Moo kana a kerekere. Moo wo moo ye a kerekere, i ye moolu toora, i ye i faŋo toora, walla i maŋ Araabu kaŋo le. Bari kumoo niŋ a banta, wo le faŋo mu londoo ti. Wa allamnahu san'ata labusin lakum. Wo le mu londoo faŋo ti. Niŋ i ye a moyi m be sii la buŋo kono, jumaa le ye a loo? Meccetiyo. Niŋ i ye a je i be dendikoo duŋ na, jumaa le ye a kara? Meccetiyo. Londoo faŋo mu wo le ti, khibra. Wala yunabbi'uka mislu khabirin. A maŋ a fo mislu alim. Ali na ɲiŋ kuwo fahaamu. Isilaamoo foloo le, mecce karaŋo, skill training, a foloo le ye a fo moolu ye. Bari ntolu ye londoo detendi, ka a detendi, ka a detendi, fo londoo ye a ke bundaa kiliŋ ne ti, wo maŋ saha, wala yasihhu walan yasah. Londoo tambita wo ti le. Londoo fataŋ fataŋta le. A bee taata boyi miŋ ne kaŋ, londoo ɲiŋ sababoo loŋ ka i samba loŋ feŋo kaŋ. Loŋ feŋo ka i samba nafaa le kaŋ. Wo nafaa wo le ka peeseyaa sumaŋ fo a niŋ Ala la yaamaroo waalita, fo a niŋ Ala la yaamaroo benta. Ɲiŋ ne mu kiitiyo ti. Bari ka a fo n ye ko londoo ka a kerekere, jumaa le ye i bula wo la? Wa ilmun nakira, umum, kaatu khabarun musbatun. Ɗum wo le ɲanta ke la, kaatu Kiilaa wo ye a loŋ ne ko londoolu be fataŋ fataŋ na le. Bii jamaanoo, n na misaaloo juubee, niŋ m be conférence o la, n na microphone o tiɲaata, jamaa jamaa, m buka moo soto miŋ be a dookuu la. I si a je n se wuri, fenke tiyele, ali taa kamma na, ali taa kamma na, i ye motoo cika i ye taa kamma. Moo 100 le duŋ be siiriŋ ɲaatiliŋo la. Miŋ ye wo saabu? Woto kuwo le mankita ntolu la fahamoo la ɲiŋ kumoo la. Niŋ meccoo maŋ soto mantoo miŋ kono, a mantoo ka ke diyaamulaa le ti. Meccetiyo buka diyaamu noo, kaatu niŋ a be diyaamoo la, martoo be a buloo lipa la le. Meccetiyo maŋ taamoo soto ka diyaamu. Mantoo miŋ maŋ meccoo soto, a mantoo ka ke diyaamulaa le ti. Mantoo miŋ keta diyaamulaa ti, a mantoo ka sonkoo le ke. Aladdul khisam, shadidul khusuma. Litigious, I mean, nation a ka ke wo le ti. Mantoo miŋ duŋ na husuma, ɲoŋ saboo siyaata, a mantoo daiman moo le ka tara looriŋ jana, miŋ ka buloo kosi a ye, niŋ a ye ɲoŋ saboo ke, niŋ a ye bandi dimbaa mala a ye kota ɲoŋ saboo ke. Waati te a bulu niŋ a si ɲinindiroo ke, niŋ a si miira, niŋ a si dookuwo ke. Ali ye a kata baake n se ɲiŋ loŋ. Ɲiŋ duniyaa mu wuloo kono le ti, wula baa, suboolu le bi jee, i taata keraŋo le deema, wala ɲinoo, wala saŋo. I la wuloo aniŋ i la deemanoo le ka a tinna i niŋ suboo ka seyi. Ɲiŋ duniyaa mu wo ɲaama le ti, wo le ye a tinna a ye a fo m bee le, wa lakum mukhatabina al insan. A maŋ a fo n ye musilime dammaa. Bari musilimoo la semboo be miŋ ne bala, wo lemu a ye iimaanoo miŋ be sahariŋ billah, wa bil yawmil akhir, kaatu niŋ i ye a je liimaanoo bi naa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam le leetaroo naati i ye. Woto i ye a moyi daamiŋ al imanu billah, i ye miŋ ne foloo ke, al imanu bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wal amalu salih, baara ɲiimaa. Niŋ i ye wo feŋ ke doroŋ, a ko fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, garanti fele. To miŋ bee tuta jee, m be faŋ batandoo le. Woto la budda fo n se ɲiŋ kuwolu moyi le. So i maŋ a je futuwo ye i samba wo to. Diŋ kendoo be i bulu. A be moolu jaara la docteuriyaa. A be moolu la buŋolu pempeŋ na. I be a joo la de. I be a joo la duniyaa, bari a londoo be moolu nafaa la. Ite be kaburoo kono a si i nafaa. Londi fasoŋo bee. Sarta a kana ke londi ti miŋ be ate toora la, kaatu hadamadiŋo ate lemu daafeŋo ti miŋ be a toora la. Bari a be a nafaa domo kaŋ saayiŋ, sooma bi naa toora la, ate fee wo buka a toora. Niŋ suŋo be taa suuɲaaroo la, fo a ye wandi kalipee suuɲaa. Suuɲaaroo ɲoŋ feŋ jawo te keeriŋ. Bari a be wo miŋ be kalipee kono, wo ye ate nafaa saayiŋ. Bari a bi naa toora la le sooma, kaatu poliisoolu niŋ i ye a muta i be miŋ ne ke la. Bari maadaama ate ye domoroo soto saayiŋ doroŋ, ate ye a tana tu jee. Wo le ye a tinna kuwolu ka i timma dulaa le juubee. So ɲiŋ mu bundaa le ti miŋ futuwo domandiŋ ne mu jamaa ti miŋ kono. A ye i tanka futuubaliyaa faŋo a juubee hani moo kundaa. Hani moo kundaa. A maŋ ke kuu ti niŋ a tara i ye a noo. A buka buuɲaa dii. I si a moyi i si a fo, kaari de nte maŋ a loŋ, a te baŋ futuu. Haa. I te taa maarii yaa, muŋ ne ye a tinna i maŋ a ke de, kaatu moolu neŋolu. Ka munta le ko chewing gum, i be a jiibee la doroŋ. Haa. I te taa a fo a ye muŋ ne ye a tinna i maŋ futuu. I si a moyi niŋ a meeta i taaliŋo dadaa, i si a fo, doo be a taa, ate la kuwolu maŋ beteyaa. I si naa a moyi doolu ko hani niŋ ate, ate ka sunkutu musoo le. Kumoo te siyaa, wolu maŋ nafaa soto. Moo miŋ ka moolu ŋayiboo fo, ŋayiboo be ite kunna le fo labaŋo, ite maŋ i taa je, i si a je ko m batu n na wandi taa fo, puru n fanaŋ taa ye nuumu. I la kunkoo kunoolu be i la ɲoo domo kaŋ, i ka a fo moolu ye ko, ali la kunkoo kunoolu bi jee, ite taa i be a domo kaŋ. Mandinka mansaaliŋo. I ye a miira kaŋolu bee le to. Fuloolu, sarahuleelu bee ye a soto le. A buka a je, ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti. I ye a je niŋ moo wo moo ka i faŋo kiitii kulloo koloŋ na ŋayiboo. Wallahi n te ɲoŋ na ŋayiboo fo la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. So ɲiŋ dulaalu ɲanta moyi la baake le, so futuwo la nafaa fee. Futuwo ate nafaa warata baake, hadamadiŋo la mooyaa timmandoo la. Ala si Adama dadaa noo le, alayhi salam, hani a maŋ musoo dii a la. Moolu si siyaa. Binary fission. Kaatu bundaa doo bi jee, ilmul ahya, in biological science. I bi naa genetic science, i be a tara la ko moolu, feŋ ne bi jee, a ka munta ko i be miŋ ke kaŋ saayiŋ doroŋ. التدخل فيما لا يعنيهم. I ye moo la jiinaatoolu taa jaŋ, walla i ye hormonoolu taa jaŋ, walla i ye spermoolu taa jaŋ, i ye i kafu ɲoŋ ma aniŋ ovary kiloo, i ye a bondi, a niŋ a fertilize-ta, talqih, i ye a bula musoo kono. Allahu akbar. Allahu akbar. Hadamadiŋo loŋ ka wo kuwo ti doroŋ. A si a faŋo ke ka a ye dookuwo noo le, londoo beteyaata ka ɲinindiroo ke. Bari i ye a loŋ miŋ ka balafaa hadamadiŋo la dookuwo to. A ye dookuwo ke ɲaa wo ɲaa, a ka feŋolu miŋ ti a ka dookuwo ke a la a tante. Ɲiŋ kaawakuuyaa de, ali jaŋ moyi de. A si kaawakuuyaa a la londoo la ɲaamiŋ ko londoo loŋ ate, doolu bi jee wolu ka a fo londoo loŋ Ala ti. Bari i ka feŋo fanaŋ miŋ bee taa ka londoo ɲini a la, ite faŋo feŋ ne mu i naata le, i ye i naati de. I maŋ naa i faŋo kiliŋ. Kodi, i mooɲoolu taata le, i fanaŋ bi taa le. Bari i ka naa feŋolu minnu bee taa ka londoo ɲini a la, ite faŋo maŋ wolu ki jaŋ kiliŋ. Fulanjaŋo, i ka minnu kafu ɲoŋ ma ka musoo bondi a la, i maŋ wolu ki jaŋ. Woto feŋ wo feŋ ite ye a dadaa, i ye a tara jaŋ. Woto jumaa le ye wo ki jaŋ, i faŋ ɲininkaa wo la. Jaabiroo bi naa saayiŋ. Banta. Fula de hadamadiŋo te karaŋ na noo, wo le ye a tinna, niŋ i ko haa, niŋ duniyaa naata a faŋ wala i baa, moo maŋ a dadaa, masala. Woto bo jaŋ i taa sii dulaa doo to. Niŋ i si a noo. Kaatu i ko i te taa noo. I si taa noo sii karoo to le, bari i te baluu la noo jee. Ite balanta baluu la miŋ na, bankoo le kaŋ, wo maŋ ke ka a fo wandi kuma, Qur'aanoo le ye a fo. ولكم, a maŋ a fo ومستقر لكم. A ye jaarun wa majruuroo le tambindi, laamoo naata ikhtisasan wa qasran ko baluu dulaa te n na. Al istiqraru be tankunda daamiŋ, fo bankoo dammaa kaŋ. N si taa noo kawkaboolu to, n si taa noo planetoolu to, Jupiter, n si taa noo Saturn, n si taa noo daa wo daa, londoo si n samba noo kaatu وسخر لكم ما في السماوات والأرض جميعا منه. Feŋ wo feŋ be saŋo niŋ bankoo to, sawa'an i ye a je, i maŋ a je, londoo be a sabatindi la le. Kaatu miŋ ye n dadaa, miŋ ye luwaa dii wo feŋolu la, wo le ye wo luwaa londoo dii ntolu la, خلق الإنسان علمه البيان. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee. Bari misilimoo lanfuta londi ɲiniŋo la. Misilimoo lanfuta londi ɲiniŋo la, bari a soobeeyaata wandi londi tankoo la. I maŋ kiliŋ de. Ka wandi kibaaroo tanka aniŋ ka soobeeyaa londi ɲiniŋo la, i maŋ kiliŋ. Niŋ moo soobeeyaata londi ɲiniŋo la, waati wo waati i ka a loŋ ne ko ite maŋ feŋ loŋ foloo. Bari niŋ moo lafita ka wandi londoo tanka, niŋ i ye domandiŋ tanka, i ka a fo le ko naa noo. Ɲiŋ fitinoo le be musilimoolu kono. Wo le ye a tinna takliidoo ka naa teŋ ne. Moolu ka i yaakaa wandi kumoo la teŋ ne. Wandi miiroo la teŋ ne. Ite te independent la noo. Ite daa'iman i ka dendi ko miŋ kootoo loŋ. A naata le, m maŋ a fo fokajaaye kootoo loŋ wo de. Bari miira kundaa fanaŋ ka ke miira fokajaaye ti le. Kaatu a bota miŋ ye a meeta le, fo a ye a fayi, a maŋ a fayi ite maŋ wo loŋ. Ite ye ɲuŋ a la. Ɲiŋ mu n na porobuleemoo le ti. لا بد منهج القرآن ومنهج محمد صلى الله عليه وسلم. Niŋ ŋa a tara n na baluwo kono, ko koleyaa le te n kaŋ faŋ. Hani konkoo te i muta la, mindoo faŋo te i muta la. Kaatu a ye sababoo bee dii i la le, i be domoroo ke la ɲaamiŋ dookuwo loŋ. A ye sababoo bee dii i la le, i be jiyo bondi la ɲaamiŋ koloŋ siŋo loŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. So wo le ye a tinna La budda umma sa ka taa baake baake ka londoo ɲini. Karaŋo be wo kaŋ ne doroŋ. Niŋ karannaa siyaata daamiŋ, londitiyo siyaata daamiŋ, i ka ɲobori baa le ke. Bari niŋ londitiyo siyaata fanaŋ, fahamulaa maŋ siyaa londitiyolu kono, problemoo loŋ. Wo fanaŋ mu problemoo doo le. Moolu ye ɲoŋ daŋ ate la baake le fahamu. Hadamadiŋo, i faŋ fahamu baŋ. I ye moo doo fahamu, i ye i la jamaanoo fahamu, i ye i la waatoo fahamu. Fahamu naani loŋ. Niŋ a te i bulu, problemoo loŋ. I faŋ fahamu, i ye moo doo fahamu, i niŋ miŋ be kacaa la. I ye i la jamaanoo fahamu, i be miŋ kono, i ye i la palaasoo fanaŋ fahamu, i be palaasoo miŋ kono. Niŋ i ye ɲinnu bee fahamu, a ka i samba dulaa kiliŋ ne, إلى الله ترجع الأمور. A be samba la Ala. Haa, i ye a loŋ duniyaa be ɲaamiŋ, i ye feŋ wo feŋ moyi, kana a fo a maŋ ke. Bari i ye feŋ wo feŋ fanaŋ moyi, kana a fo ko tooɲaa loŋ. Duniyaa, niŋ i ye wo muta jee, i ka dahaa le. Ite ma, i ye feŋ wo feŋ moyi, kana a fo ko ɲiŋ maŋ ke de. Bari i ye feŋ wo feŋ fanaŋ moyi, i kana a fo ko tooɲaa. Muŋ ne ye a saabu, hadamadiŋo, i ka loo i ye feŋo ɲini le. Misilimoolu, i ye a kata baake i ye loo i ye feŋo ɲini na kitaaboo ye miŋ fo n ye. Biriŋ kitaaboo ko i ye ko niŋ kibaaroo naata i kaŋ jaŋ كلمة فاسق. A maŋ ke بالضرورة ko moo loŋ miŋ kuriyaata. A maŋ ke wo ɲaama de. Moo wo moo farata moolu kono, i taata kibaaroo samba i faŋo ye. A keta moo kende ti, a keta moo kuruŋo ti, أنت تعتبر, i ka ite konte le ko فاسق لأنك, kaatu أنت خرجت من الجماعة. A ko فتبينوا, tabyinoo mu miŋ ti a koyindi, a bondi ɲoŋ to. فتثبتوا, a sabatindi ko tooɲaa loŋ. Kara a fo. I bee maana, lafzoolu maŋ ke. Muŋ na niŋ n ka taama misilime kundaa, hani kooma kumaroo n te a ke. Wo le ye a tinna na karambuŋolu, tubaabu kaŋ karambuŋ, araabu kaŋ karambuŋ. N a muta wo ɲaama. N a kata baake, Suratul Hujurat, n a dundi dindiŋolu la fenkoo kono. N na dindiŋolu karandi a la, luwaa siifaalu be wo to, hani United Nations. Niŋ i taamata a la hani kari wooro, duniyaa be ke la arijanoo ti. Suratul Hujurat. Bari hayhat. Hayhat. Allahu akbar. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. I ye a je niŋ ŋa miŋ karambuŋolu mankutu ɲaamiŋ, tubaabu kaŋ karaŋ kuwo. Ntolu niŋ m be taa n ka a fo tubaabu karaŋo. M buka a fo ɲaama le. Non, non, wo be ke la kuu kawu kuu baa le ti. Ite maŋ ke tubaabu ti, i be a la karaŋo ke la, wo be ite nafaa la miŋ na? Wo te a fo tubaabu kaŋ karaŋo, i ka taa wo le ŋa karaŋ jee, i ka kaŋo le karaŋ. Haa? Niŋ n ko i ye ko, masalan, n na misaaloo dii i la. N ko i ye ko ecosystem. Tubaabu kaŋo loŋ. N ko i ye ko political system. Tubaabu kaŋo loŋ. N ko i ye ko biology. Tubaabu kaŋo loŋ. I fo n ye i la kaŋo to i ye miŋ suusuu baŋ. I te a fo la noo. Kaatu ecosystem wo lemu na moo kundaa, na daafeŋ kundaa, na foɲo kundaa, na yiri kundaa, a taaraŋ siloo a ka taa ɲaamiŋ, na kaŋo to wo loŋ. Bari niŋ n ko biology, wo lemu londoo ti miŋ ka daafeŋolu la baluu ɲaa niŋ i la baluu keeɲaa tandi i la. Niŋ n ko political system, wo lemu moo kundaa samba ɲaa. Aniŋ a la neemoo miŋ be moo kundaa, i be a janjaŋ na ka dookuwo ke moo kundaa ye ɲaamiŋ. Tankoo la, aniŋ naafuloo, aniŋ moolu samba ɲaa. Wo ka loo bundaa miŋ kaŋ, a ka loo taaraŋ siloo miŋ kaŋ, ɲiŋ loŋ Mandinka kaŋo ti. Bari ntolu buka wo fo noo koteŋ, kaatu n na tubaabu kaŋ karaŋ ne, bari n maŋ tubaabu karaŋ. N na tubaabu kaŋ karaŋ ne, political system. Bari niŋ ŋa tubaabu karaŋ nuŋ, n te a fo la political system. N be a fo la ɲaadii le? N be a fo la ko hadamadiŋ kundaa samba ɲaa. N be a fo la nuŋ wo ɲaama le. Woto n na kaŋo le karaŋ, n maŋ taa loŋ. Hadamadiŋo niŋ i ye feŋo loŋ ɲaa wo ɲaa wandi kaŋo to, niŋ i korita ka wo bondi i niyo niŋ i jaatoo niŋ i hakiloo kono, i ye kaŋo miŋ suusuu, i faŋ ɲininkaa ite mu jumaa le ti. Imma rajoo le mu i ti, walla i mu mobayiloo le ti, walla i mu tape recorder le ti. Ite maŋ ke moo ti koteŋ. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. Alamaa Ala ye m bee maakoyi.